ใครๆเวลาที่มาเที่ยวสิงคโปร์เนี่ยก็มักจะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าอากาศร้อนของแพงกฎหมายแรงค่าของชีพก็สูงแล้วคนสิงคโปร์เขาใช้ชีวิตกันยังไงในเมืองที่ดูเคร่งเครียดมากไปด้วยกฎแห่งนี้กันนะซอฟท่องโลก EP นี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับชาวสิงคโปร์ตัวจริงเสียงจริงที่จะพาเราไปเที่ยวแบบเลอเคิลและมาตอบทุกข้อสงสัยของเราให้กระจ่างถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าคนสิงคโปร์ที่นี่เขาเครียดกันมากอาจจะเพราะว่ามีการแข่งขันที่สูงนะคะหรือว่าอาจจะได้ยินว่าเพราะกฎหมายที่นี่เนี่ยเข้มงวดแล้วก็รุนแรงถ้าอย่างประเทศไทยนะคะที่ได้ชื่อว่าสยามเมืองยิ้มคนอารมณ์ดีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วคนสิงคโปร์แท้ๆเนี่ยเขาจะหน้าตาแบบไหนกันนะขอเชิญพบกับ Long time no see. Welcome back to Singapore. The last time we meet was Google Cook-Off. Yes, that is the first time and the last time. So now you have a local bringing you around. ก็ดูเป็นหนุ่มน่ารักอารมณ์ดีอยู่นะแต่ก่อนที่โทมัสจะเริ่มพาทัวร์นะคะเคยได้ยินไหมคะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องฉันใดกองท้องก็เดินด้วยทัพฉันนั้นอะไรนะคือจะบอกว่าก่อนไปเดินเที่ยวกันเนี่ยเราก็ต้องเติมพลังกันก่อนนะคะและแน่นอนว่ามาสิงคโปร์ทั้งทีเนี่ยเมนูขึ้นชื่อที่โทมัสจะพาเราไปชิมกันในวันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก Chicken rice and duck rice, like the best in Singapore, I would say. A lot of places in Singapore where there's a hawker center, there's also a wet market. It used to be called wet market because the floors will be wet, but here it's quite clean. You can buy fruits here, flowers, some of them sell clothes. People actually sell like, herbs and Everything here. Yeah, you want to see? Maybe later. Later? Because Okay. I'm hungry. So, Wow, there's a lot of people. yeah, this is one of the more popular hawker centers now, but it's not like a tourist hawker center. So all here is All locals, all locals. All locals. Yeah, but the queue is still gonna be long, so let me warn you. This is a good seat. Good seat, good seat. ทุกคนคะเคยไหมเวลาเราไปกินข้าวฟู้ดคอร์ทคนเดียวเนาะปัญหาโลกแตกเลยค่ะก็คือไม่มีคนจองโต๊ะให้ค่ะหิวก็หิวแต่จะไปซื้อข้าวก็จะเสียม้าไม่มีที่ให้นั่งกินข้าวเพราะบอกเลยว่าปัญหาเหล่านั้นนะคะไม่เกิดขึ้นที่สิงคโปร์แน่นอนค่ะก็เพราะว่า Very easy to reserve a table in Singapore. So you either just put a card or like a tissue paper. That's it. This table is ours, and now we can go and buy food. Not gonna be lost, right? Nah, so you put a card which doesn't matter. This is like my Boost card. It's like for juice. Okay. So I'm just like here. It's fine. So people usually won't sit here. How about the tissue paper? It's gonna be like That trash. works. No, if you put a packet of tissues. Oh, like the People- new tissue, right? Yeah. And this table gonna It's be ours. safe. Yeah, it will be safe. So let's go that way. Just leave the table Yeah, here. just leave the table here. It's fine. Okay, we queue for that one. This one is the chicken rice. This one is a little bit. The one at the back, I think the duck rice. There's more people. I'll leave you to order this, and then I'll go and. leave me here? Yeah, it's okay. It's very easy. It's just white chicken rice. Just get 2 plates. Then we share. Okay? Okay. 2 plates. Okay. Okay, I Okay. can do it. Yeah, I'll see you later. Okay. I should ask him to follow me just so that I can show him the duck rice. อ้าวโดนทิ้งให้อยู่คนเดียวอ่ะเขาบอกให้เราสั่งเป็ดแล้วเขาก็เอาชาไปแล้วนั่นอ้าวสั่งข้าวมันไก่เองครั้งแรกที่สิงคโปร์นะตื่นเต้นอ่ะ Second thing that we'll get is duck rice. Here, the duck rice is super good. So you see this long queue, all duck rice. So that's the duck rice. It's very, very good. I will stand here and I will slowly queue. Yeah, okay. I see you guys back at the table. Okay, thank you. Bye-bye. นี่พี่เจ้าของร้านมาเองเลยนะแม่คนเดียวกันในรูปเลยเอาชาร์ปโทมัสปล่อยกลับมาแล้วเหรอ ใช่ Oh hi 2 chicken rice here 450 for 2 plate เย้เราสั่งได้แล้วเก่งไหมได้อะไรมาครับ ชูการ์เคนกับอะโวคาโด ชูการ์เคน เคนไม่ใช่เครน อ้อยบ้านเราก็มีไม่ใช่เหรอเธอจะมากินที่สิงคโปร์ทำไม ก็โทมัสเขาแนะนำมา อันไหนอะโวคาโดนะ ลองดู อันนี้สังขยา ถูกต้อง เยี่ยมไปเลย มาแล้ว ว้าวเด็ดดัก These are my 2 favorite dishes here. This is the duck rice, and then this is chicken rice. So typical Singapore dish, but I think Tong Fong Fat is one of the best chicken rice in Singapore. That's it. I mean, Singapore food always looks like quite simple, but it's always very nice. That's what I think. Let's try. Okay, so make sure you take some of this sauce. yeah Make sure you take some of the chili. Chili is important. I mean, we can just eat. ข้าวมันไก่บ้านเรา about the duck Duck also has a chili, but this is a different kind of chili. Singaporean like to eat everything with the chili Actually, yeah, there's a lot of Singapore food, they like to have spicy. So just make sure your duck, you get a little bit of that. So now you can try. อร่อยอ่ะ Oh, it's good. Yes. อร่อยมากสีเข้มมากแต่รสชาติอ่ะแค่ห
อมๆที่เหมือนน้ำพะโล้อะรสชาติมันแค่แบบมันแค่หอมๆอะ and this I'm gonna try น้ำอ้อยใช่ปะ1 2 3 ทุกคนอาจจะสงสัยกินเสร็จแล้วเนี่ยไปไหนไปห้องน้ำแน่นอนเนอะอันนั้นมันก็ใช่นะ แต่เราหมายถึงว่าจานที่เราใช้กินเนี่ยกินเสร็จแล้วไปไหน You have to return the tray later. So this is like a newer rule. New rule? Yeah. If you don't return the trays, they can actually fine you. It's a law. It's obviously there's so many tables. Yeah. It's going to be hard to catch. yes So a lot of rules in Singapore, it's like they put it there for deterrence, which means they just hope once people see the law, they won't do it. just hope They hope, but once in a while, you have these NEA officers, which are the National Environmental Agency officers, to make sure things are clean and make sure people aren't like smoking indoors and Yeah. things like that. If they see you doing it, they can fine you. are there any camera or just like a people Yeah, it's just a person. They're everywhere in Singapore, and sometimes they're walking around. in the uniform Some in uniform, some look like everyday people. They just wear like polo shirts. Especially the people who are smokers, they will know because they look at them and they're like, that guy is an NEA officer for sure, and then they will start walking away. Yeah. นี่ก็ถาดกินข้าวนะยังจับตาดูกันขนาดนี้เลย แล้วสิงคโปร์เนี่ยเฮ้ยมันจะดีเกินไปหรือเปล่า คนสิงคโปร์เขาจะไม่มีคนแบบแบดกดมีไว้แหกก็อยากจะใช้ชีวิตเสี่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีบ้างหรอ I think it's like if you're going to break the rule of leaving your tray here, Why? it's quite stupid. Or like if you're going to break the rule to throw something on the floor, then it's also quite stupid. There's nothing fun about that. But I think in Singapore, everyone follows the law. because of the fine is so expensive The fine is expensive, plus I think we just all grew up that way. It's like a culture almost already. oh sounds great These kind of like everyday rules, I don't think anyone breaks them because it just makes sense. If you see a lot of our cleaners, they're all older. I think we try our best to also help out the elderly. but maybe Yeah. sometimes it's about the laziness it's like okay Yeah. I pay for it and then you I have to think work so. for it Yeah, I think so. Because of that laziness, people try to put rules, and it's just we try our best. So that's why there are still cleaners here. So if people don't clear their trays, they still help to do it. But it's You can best do that it. the tray return is everywhere, like right here. เดี๋ยวไปเก็บถาดนะคะแล้วซึ่งพอยกถาดขึ้นมาก็เห็นบนโต๊ะ Let's be kind to the cleaner อ่ะกินเสร็จแล้วไปไหนอีก ยังใจเย็นก่อนนะกินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปเดินย่อยกันเพื่อป้องกันกรดไหลย้อนและที่สิงคโปร์นะคะเขามีสวนสาธารณะให้เดินเล่นค่ะติดกันกับฟู้ดคอร์ทเลยเพราะแถวนี้มันคือ HDBs. HDB what is that HDB นะคะไม่ได้ HDD Happy Birthday หรือจะ HDD Hard Disk แต่อย่างใดนะคะ HDB เนี่ยย่อมาจาก Housing Development Board. หรือก็คือเป็นที่อยู่อาศัยนะคะที่รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยเขาสร้างขึ้น Okay, so for example, to get a HDB, you go through this thing called a BTO, which is built to order. They basically make sure everyone wants to buy this place. Yes Then they start to build. oh And to do that, you have to apply with another person. You have to get married by the time you get your flat. sorry By no the time- single No. why If you are single, you can only buy a HDB at 35. and how about you I can't buy a HDB yet. Now I'm 27. Not yet, actually, my 27 end of the year. I can only buy like private, like condominium, house, public housing. It's more for, everyday people. Because in Singapore, the income gap is very big. HDB is kind of like to make sure that everyone is Have a- able to buy a house, or all the rich people will just buy all the house and we will have nothing left. Because I'm poor also. YouTuber, I'm poor. และทำไมต้อง HDB ฉันอยากจะไปแบบสร้างบ้านอยู่ในชนบทใช้ชีวิตเงียบๆ slow life หรือแบบซื้อคอนโดหรูใจกลางเมืองมีสวนให้เดินอยู่ใกล้ฟู้ดคอร์ทแบบเนี้ยได้ไหมคะ คือต้องบอกว่าเนื่องจากสิงคโปร์นะคะเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กทำให้รัฐบาลเนี่ยเขาพยายามจัดสรรพื้นที่ให้ชาวสิงคโปร์นะคะ ส่วนใหญ่กว่า 80% อาศัยอยู่ใน HDB นี้ซึ่งทางรัฐบาลนะคะเขาก็ออกแบบ HDB ไว้เป็นอย่างดีคือการออกแบบ HDB เนี่ยไม่ได้หมายถึงออกแบบแค่ตึกเป็นแท่งหนึ่งแล้วจบตึกเรียกแท่งไหมแล้วมันจะมีอะไรให้ออกแบบได้อีกหรอมีสิคะเพราะว่าที่นี่นะคะเขาออกแบบตั้งแต่ They always plan a whole area. So within the area, they will need to make sure like there is malls, places where you can do sports. Yeah. There's a school Yeah, around it. you mean like the things to live in Yes, correct. Okay. The planning is always one area at a time. It's never just one flat, two flats. So Singapore's planning for this is very good. yeah that sounds interesting but it's making by the government right Yes. So they're built by the government. โอ้โหชีวิตดูแฮปปี้มากทำงานเสร็จกลับมาห้องไปกินข้าวก็ใกล้แหล่งออกกำลังกายก็มีจะคุยกับอาม่าหรืออาบังข้างห้องเพื่อนบ้านที่แสนน่ารักกลับมาทำการบ้านทำงานที่
ท่องชีวิตมันดูลงตัวจังเลยอะมันก็เลยทำให้ซอฟสงสัยว่า Is it true that Singaporean quite serious and straight from living, working? Maybe a little bit. Everyone works and is always very busy. There's always one thing to do and then the next thing to do. And it's quite a stressful, that's what I feel in Singapore. Even with education, like education is very competitive. The school system is quite difficult as well. So I think everyone is studying very hard. Then after studying very hard, it's like immediately work. And then after work, it's do you need to get married? Do you need to get kids, have a house? So it's always one thing, next thing, next thing. Very high speed, stressful. That sounds very negative though. I think that's mostly it's like that. But you can see I'm chill. I'm a YouTuber. So And I see in the Singapore, there's a lot of tree. It's the normal things, right? yeah, there's a reason why Singapore is called the Green City because they make sure that trees are planted everywhere. A specific percentage of the land has to be covered by greenery. We also have, I think, 2 nature reserves. Oh. Right now, we have 370,000 trees planted across Singapore. By 2030, they want to have 1 million trees planted. So they're Wow. expanding And more trees. these idea by the Yeah. government. Yeah, like the government National Parks Agency. And one more thing, really amazing things for me is here I cannot see yet the wire on the road. Oh, we don't really have. Don't ask me how it works. I think it's underground. I think industry areas, I think they have it there. Oh yeah, that's not surprise. But in the city, I'm quite impressed because all the green, no wire. This is things that even me as a Singaporean, I don't think about. We live here and we think it's normal. Only when we go overseas, then we're like, oh, they have wires and it looks cool. It looks cool. Yeah, it looks like from the movies, you know. then we post. People think like Singapore is very clean. If you ask me, Yeah. because I live in Singapore, and if you look around, there's still like bottles on the floor. There's still newspaper on the floor. To me, it's like we're not perfect. Not everybody keep everything clean. Also, Okay. there's still a lot of people who will throw things on the floor. And if someone can catch him, Then of course he will get fined. But our officers are not everywhere, so it's impossible. This park is really nice. yeah. Sorry, it's my first time walking this one also. เฮ้ยดูดีมากอ่ะ This is the park that be part of HDB. Yeah, it's just a public walking path, not even a park. Fun fact number 42. Singapore is connected by these park connectors. Yes. So they try to connect the entire kind of Singapore with this thing called park connectors. And park connectors are basically these sorts of paths Yes. that bicycles can go through, people can walk and stuff like that. So you could technically ride a bicycle through the whole Singapore from By one side this? to the other side. Yeah, with paths like that. I think everything will get finished by 2030, but now you can already go through most of it on just a bicycle. Wow. That's my- Fun fact เกี่ยวกับสิงคโปร์ Every 20 meters you're gonna find the trash bin. So there's one here, there's one in front. Yeah. ถังขยะเนี่ยโอ้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบ้านเมืองเขาสะอาดนะคะ ก็คือเดินไปตรงไหนก็ได้โปรดอย่าทิ้งขยะลงพื้น เจอสิ่งที่น่าสนใจมากนั่นคือวิธีการตากผ้า This is a normal way to hang the clothes here. This is our traditional way that they hang clothes. They take a bamboo pole and they just hang the clothes outside like this. And the funny thing is sometimes you will see like panties and clothes on the floor. เรียกว่าเป็นการใช้สอยพื้นที่ได้อย่างแบบเกิดประโยชน์สูงสุดมากๆเลยนะ You can tell that these are older because they are also shorter. This is like maybe 12, 15 floors. Okay. So this is the older ones. The But new one gonna be like higher. the new ones are gonna be like, okay, so this is very Yeah, tall. yeah, very high. This is 47 stories. Wow. This is also a HDB. By the government? Also by the government. It is quite known because of the view on top. Yes. Let me show you. Okay, so anyone can come to this place. This is a rooftop garden with an amazing view. Oh my The god. only thing is that, of course, if you don't live here, you can only come up here until 10 p.m. 7 have to a.m. leave. to 10 p.m. Yes. Even though it looks so... Wow. First of all, I'm afraid of height, Oh, really? but it's really nice out there. Oh my god, ทุกคนเห็นต้นไม้ไหม It's so green ดาดฟ้าของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่สวนดาดฟ้าร้อนๆอย่างเดียวนะคะมีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมได้หลากหลายมากจะมานั่งอ่านหนังสือข้างบนรับลมชิลๆนะคะหรือจะพาอากงอาม่าอาตีมายืดเส้นยืดสายกับครอบครัวก็ได้ หรือจะมาแบบปิกนิกนะคะกินข้าวแบบ rooftop garden แล้วก็แบบมองวิวเมืองก็สามารถทำได้ถือว่าเป็นพื้นที่ในการทำกิจกรรมที่เหมาะกับคนเมืองมากๆแล้วเมื่อเรามองออกไปนะคะก็จะเห็นตึกสูงที่เหมือนที่อยู่อาศัยเยอะๆขนาดนี้อยู่เต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่ใช่ทุกตึกนะคะทุกคนที่จะเป็น HD
HDB แล้วมองภายนอกอย่างนี้ก็จะแยกออกได้ยังไง So this one is a condominium. You know This- how I know? Because there's a tennis court and a swimming pool. Oh. HDB won't have Yeah. white one. Yeah, the white one. HDB คอนโดเพราะมีสระว่ายน้ำและคอร์ตแบด Yes. Compare these two the design is not that big different It's just about the interior sometimes. Nowadays, a lot of the HDBs outside, they look very good also, but it's more about the facilities. And I told you there'll always be like a school somewhere nearby. So here's the school. ข้างล่างของเราก็คือโรงเรียน Okay, like all this, these are all houses. These small ones here, Yes. those are super expensive houses. Look at that. That's like a 3-story bungalow. Yeah. That's probably like maybe 3 million. Singapore dollar Yeah, Singapore dollars. So like 75 million baht. This small area here, all rented. So everyone in Singapore who live in HDB are happy Do you feel like oh the place is so tight I think there are people who don't like to live in HDB because they're more elite. One thing that I think it's good to know about HDBs is also that there is a rule called a Cmio rule, which is basically Chinese, Malay, Indian, others. So in Singapore, we are a multiracial country, right? So Yes. we have all the different kind of races. So with public housing, they make sure that there is a percentage reserved for each nationality in your HDB. Oh you mean like in one building we Yes. share Yes, correct. the national Yes. For example, majority in Singapore is like probably like 65% Chinese, 20% Malay, 10% Indians, and 5% others. So they make sure in a HDB it's the same. Why put that the So rules because if not, there can be situations where one area it's all Chinese Yes. and they don't want that. They want everyone to live together like to be the unity yeah, like my neighbor is Malay, my other neighbor is Indian, so everyone can have cultural mix. Oh. Yeah. I think that's something that I really like about HDBs. Yeah. Because it's like you learn about their culture and the ideal HDB that people like to think about, it's like Chinese New Year, I invite them over to my house and then Hari Raya, they have open house and I go to their house. Yeah we can be friends Yeah. เฮ้ยฟังแล้วรู้สึกได้ถึงความหลากหลายที่ฮาร์โมนีมากๆ เหมือนวงออเคสตราที่ประสานเสียงกันได้อย่างลงตัวมันจะเลิศไหม Not everyone is like that, of course. I'm not sponsored by the government, so I can say what I want. So real life is Chinese will burn incense, Okay. so they'll pray, and then they'll put the yeah drumstick. yeah And then maybe someone will complain like, hey, can you not put your smelly thing here? And then during Deepavali, you know, our Indian friends, they will put the candles outside their door. Yes Then maybe some like old lady will trip over it and then will be angry. That happens. How about the neighborhood are they good to you My neighbors? Yes My neighbors are very good to me. Yes. But my 2 neighbors living beside me, there's one time where they fought. There was so bad fight. He beat the other guy until there was blood all over the floor. Oh my god So I came home just in time and I stopped the fight. So they're both very nice to me, but they don't like each other. In But real life good part bad part yeah, maybe together it happens. There's the beautiful parts and then there's the not so beautiful parts. ความหลากหลายที่สิงคโปร์เนี่ยบอกเลยว่าของจริงเลยเป็นที่มานะคะของแลนด์มาร์คหรือว่าจุดท่องเที่ยวชื่อดังหลาย ๆ ชื่ออย่างเช่นย่านไชน่าทาวน์ลิตเติ้ลอินเดียหรือแม้แต่อาหรับสตรีทค่ะ เหมือนเดินอยู่ในสวนสนุกเฉยเลยอ่ะมันดูดีดูสะอาดขนาดนี้สวยมากคือสิงคโปร์เป็นเมืองที่แบบว่าเดินไปไม่กี่นาทีนะเหมือนอยู่คนละเมืองทุกๆ5นาทีเดินไปเมื่อกี้ยังรู้สึกจีนอยู่เลยเดินมาอยู่ดีๆเอ้าตุรกีเฉยเลยเดินมาอีกนิดหนึ่งเอ้าอินเดียเฉยเลยสรุปอยู่ไหนอยู่สิงคโปร์จ้ะ ถังขยะเยอะจริงทุกคนดูสิ I think it's because every store probably needs one. เยอะมากเยอะจนงงอ่ะเยอะจนเป็นสถาปัตยกรรมส่วนหนึ่งของตึกไปแล้ว มันเยอะประชดอ่ะ มันเยอะประชดอ่ะเหมือนแบบถ้ามีถังขยะตกอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าถึงอยู่ดีๆแกะอะไรสักอย่างหนึงเนี่ยจะทิ้งตรงเนี้ยก็คือควรมองตัวเองนิดนึงอ่ะขยะอยู่เนี่ยแค่เนี้ยเดินกี่ก้าวอ่ะ1 2 5 ก้าวทิ้งได้เลย You just practice some Thai word maybe you can show Welcome to Haji Lane. ไปกัน ฮาจิเล่น Everything around here is like here. There's some like artsy stuff. So you have like paintings, things like that. ว้าวเป็นถนนสายอาร์ตสายติสมากๆเลย Over. Wow, what the fuck this So- is the Park Cafe Yeah. You know Park Cafe? Yeah I Yeah. heard about it What the fuck น่ารักอ่ะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่เกาหลี This is like Bugis Street. Bukit Street Yeah, a lot of like cheaper stuff. That's why as kids we would come here a lot. โอเค These clothes we can buy. เป็นไงครับเหมือนสยามบ้านเราเลยเนาะ แต่อย่างมันโบราณเก่า เหมือนมาบุญครองเหมือนหลาย ๆ ที่รวมกันนะคะ This area for traveler tourist or local people come here It's more for tourists. อืม
Honestly, a lot of locals also come here yeah because it's cheap. ไทยแลนด์หมูปิ้ง หมูปิ้งประเทศไทย คนเยอะมาก Thomas do we have to aware of the pickpocket because the people so crowded So, like, even though Bugis is so crowded, right? I think one of the beauty of Singapore is it's super safe. So, for example, here they already show you like if you steal, you're jailed up to 7 years. Like, I feel very safe. Like, even though people like bump into me and all that, I don't feel like anyone's gonna steal my things. really Yeah, of course, you still cannot be careless, but Singapore is generally like super safe. oh So last time even people would put their wallet to put on the table to get seats. Like I put the card, right? Yeah. People put their wallet. oh my It's god like it's still there. So it's really quite safe, but don't be stupid. Don't put your wallet on the table. I think it's คือการที่บอกว่าปลอดภัยอ่ะไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมาเลยแล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจแบบไม่ต้องรอบคอบไม่ต้องระมัดระวังก็ไม่ใช่ คือการที่บอกว่าปลอดภัยก็เพื่อให้อุ่นใจ แต่สุดท้ายเราก็ต้องดูแลมีสติและปกป้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะคะ อยู่กับโทมัสมาค่อนวันขนาดนี้เนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมโทมัสพูดอังกฤษชัดจังไม่เห็นเหมือนสำเนียงคนสิงคโปร์เลย เป็นสิงคโปร์เก๊หรือเปล่า Mama, you eat already or not? Yeah, like this. Like very simple, very direct. Singlish is very efficient. What do you want me to say? Mama eat yeah Mama, you eat already? It's like, have you eaten already? But eat already. So you drop everything. Just eat. Ready? Bro, eat already? You try saying like, bro, eat already? you ready Very cool. Very attractive. จริงๆ แล้วนะคะ คนสิงคโปร์ส่วนใหญ่เนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษแบบอังกฤษได้ แต่ที่โทมัสพูดอยู่นี้นะคะเขาเรียกว่า Singlish ซึ่ง Singlish เนี่ยมาจากการรวมกันของหลายภาษานะคะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษแน่ๆแล้วหนึ่งแต่มันผสมสำเนียงของความเป็นฮกเกี้ยนมาเลยแต้จิ๋วกวางตุ้งแล้วก็ภาษาทมิฬควบเข้าด้วยกันค่ะ There's funny things like, okay, chicken. In Singlish, it means something different. what is Yeah, like chicken is just a chicken, right? But if someone bumps into me, I can be like, what, chicken? Yeah, it's just like, oh shit, kind of like expression, yeah. Or you can also say like basket. Instead of saying bastard, you say like basket. Someone bumps into you, you're just like, hey, basket. We have very funny terms. okay Yeah. ไหนบอกสิงคโปร์เขาก็พูดอังกฤษได้ใช่ค่ะเขาพูดภาษาอังกฤษแบบอังกฤษได้แต่เหตุผลที่ Singlish เนี่ยยังคงเป็นสำเนียงที่แพร่หลายอยู่ในประเทศสิงคโปร์ก็เพราะว่าเขามีอากงอาม่าอยู่ด้วยไงคือทุกคนลองนึกภาพตามนะว่าคนยุคเก่ายุคแก่เนี่ยที่เขาค่อยๆปรับตัวอาจจะยังไม่คุ้นชินแล้วก็ถนัดกับการใช้ภาษาอังกฤษที่รวบกับภาษาจีนแต้จิ๋วอย่างอื่นๆด้วยมากกว่าเลยทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเราก็ยังคงใช้ภาษา Singlish อยู่บ้างเพื่อพูดคุยกับคนผู้อาวุโสในบ้านพูดคุยกับคนในครอบครัวเพื่อให้เข้าใจตรงกันได้ง่ายอย่างประเทศไทยเราก็มีนะคะเรามี Kinglish ค่ะคือไทยบวก English นะคะยกตัวอย่างเช่น sword สำเนียงบ้านเราก็อาจจะออกเป็น sword หรือ sword กันไปเลยแต่มันน่ารักนะ next we will go to Thomas house ไง Kinglish เข้าสู่ วันนี้พิเศษมากค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาหาโทมัสที่บ้านโทมัสเพราะว่าล่าสุดที่เราเจอกันเนี่ยเรามีพูดถึงเรื่อง HDB หรือสถานที่อยู่อาศัยของคนสิงคโปร์ใช่ไหมคะซอฟก็เลยแบบโทมัสเราขออนุญาตไปเที่ยวบ้านนายได้ไหมอ่ะเพราะว่าโทมัสเองเนี่ยเขาก็อยู่ HDB ด้วยเช่นกันนะคะวันนี้ก็เลยนัดมาไปกดอย่างนี้ใช่ปะมันมี2อันอ่ะถูกอันเห็นไหม Hi Welcome. should I So please come in. Put your shoes inside. Inside? Don't mind. It's a little bit messy. oh it's not messy This is, I think, what you would find a typical HDB. This would usually be a living room, so like TV, but YouTuber life. I mean, everybody watches Netflix and YouTube nowadays, so we don't really use the TV. ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย how many rooms here Okay, we have 3 rooms, so it's called a 4-room flat. So you got 3 rooms and 1 living room. That's why it's a 4-room flat. Yeah. It's maybe above the average. Most people are like 3-room flats. There are also smaller ones like 2-room, which is almost like a studio house already. So I'll show you guys my room. โอ้ Yeah. เราจะเข้าห้องนอนผู้ชาย excuse me Oh, don't worry, head on in. So yeah, this is my working spot, and this is Gara. ว้า Gara. hello Let's go other rooms. Over here, we have my kitchen. My house is one of the houses which we didn't renovate too much, so it looks more plain. Ooh, this is small I think this is normal. do you normally cooking Yeah, because I live alone now, so sometimes I cook 50% of the time. Other 50% or I buy below, because there's a hawker center right below my house. Yeah. So this is the toilet. You can have a look as well.
just invade my house, it's fine. This is like the normal style. Yeah, this normal style. I think when you first get your HDB, it's even more plain than this. Maybe the tiles on the wall is like all same color, that kind. But when we buy it, I think most people when they first get their HDB, they do a little bit of renovation. Like for example, the floor, it's wooden, so this is also renovation. People who don't do too much renovation, it will look very plain. Yeah, but most people they do a little bit. But I think something that's interesting in Singapore that's not really there in other countries, it's this right here. Oh, So this is a bomb shelter. what? Every HDB house has it. Really? A bomb shelter, yeah. But most people use it as a storage room. So basically, if we have any war or invasion and they launch a siren, this is where your family will come and kind of like stay safe. You bring in your survival items and then you stay here. So you can see on the wall, they actually tell you exactly what to do, like you know, bring in essential items like radio, torchlight, water. When the alarm goes off, move into the shelter, lock the door, yeah, stuff like that. So yeah, I think that's something interesting because I think Singapore's history came from like a slight war background. There was invasions before, and so now everyone's very vigilant, and they even teach this when we are very young in schools. Wow. And what is this for? For air to go in, because if you shut this doesn't let too much air go in, so you can't breathe. But I mean, this helps with radiation, right? If a bomb comes, then the radiation, this blocks most of it. Even the smallest HDB still have this one? Yeah, every HDB needs to have this. This is a must. It's You just know- how big it is. Even malls, MRTs, they all have this. Oh, really? Yeah, actually they all have this. It's one place or another. Every single place should have a bomb shelter. For something like this in my life is just only in the movie, you know. It's quite fast. Welcome to Hollywood. โหพอได้เห็น HDB เต็มตาด้วยตัวเองของจริงแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างครบครันความต้องการ ตั้งแต่ใช้ชีวิตประจำวันไปจนถึงเหตุฉุกเฉินเลยทีเดียว แล้วถ้าอยากมีห้องแบบนี้สักห้องนึงนะคะชาวสิงคโปร์เขาซื้อกันในราคาเท่าไหร่ I think now if you sell this place, it's like maybe 700,000 Singapore dollars. โอ้โห 17,489,000 สำหรับไซส์นี้นะโหซื้อบ้านเดียวได้เลยเนาะ Very expensive, right? Yeah, it's quite expensive. But Yeah. but you said that the location here is quite central. Yeah, very central. That's why it's a little bit more expensive. I think maybe in other parts of Singapore, it could be like maybe 400, like maybe like this. คือบ้านโทมัสเนี่ยค่อนข้างจะแบบอยู่ติด MRT ถ้าเป็นพื้นที่บริเวณอื่นก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 11,200,000 ค่ะก็แพงอยู่ดีนะ Yeah. So in Singapore, getting a house is really super expensive. Yeah. So people spend their whole life just saving for a house. It looks like I'm rich because I have this place, but if you think about how much we need to pay to get it, it's crazy. So one Singaporean can having house more than one place, right? Because the place, the If- land quite limited. You can if you want multiple private houses, like condominiums, house, that's fine. You can have as many as you want. HDB, you can only have one. And if you buy like a private house first, you cannot buy a HDB. Oh, why? It has to be HDB first, then everything else. That's just how it works. Because How? they really want to make sure that HDBs go to people who need it because HDB is cheaper. Any private housing is usually 1 million and up. 1 million and up. Yeah. So if you think about it, it's crazy. So change to sit ไหม Okay. พูดอะไรวะเนี่ย This is my only pet, Bloop Bloop. Bloop Bloop, say hi. I want to know like how much average salary here for Singapore? Right. Singapore's like salary is very big difference between rich people and poor people. So you have people who earn maybe only like 1,000 Singapore dollars a month, and then you have the very rich people like the CEOs and a lot of CEOs in Singapore, like Facebook co-founder is here, Dyson CEO is here. So they earn like millions or billions, right? The gap is very big. That's why the average is slightly higher. You would see it's most likely like 2,000 to 3,000. Is that enough for living here? I think it's enough for living like a very saving life. If you just save normal meals, maybe sometimes restaurant, you don't travel too much, then maybe. But if you want to lead the YouTuber life, I think it's impossible. How about the part-time jobs? Do you have any experience? I did a lot of part-time jobs. Like I think now it's better. Last time I used to earn like $6 per hour, $7 per hour, which How is many like hours you can work per day? 9 hours minus lunch, so 8 hours. If you multiply by this, it's like 80 Singapore dollars. เกือบ 2,000 บาท It's quite high นะ Yeah, I think it's definitely higher than other Southeast Asian countries, but at the same time, it's like your daily expense is much higher. I think it's like, for Singapore, it's like okay.
But it's like if you earn part-time here, then you go overseas and spend, then it's easy. For example, if we just go to Malaysia, it's like we suddenly have 3 times the money. A lot of people come from Southeast Asia, they work here and they send money back to their countries, and it's good. So we also have a lot of like foreign workers. But if you're just earning here and spending here, like it's okay. ด้วยความที่ซอฟนะคะได้ยินมาว่าสิงคโปร์เนี่ยค่าของชีพคือแพงมากแล้วรายได้ล่ะรายรับของชาวสิงคโปร์ล่ะเป็นยังไงมันอาจจะสัมพัทธ์การอยู่ในเลเวลของเขาก็ได้ใช่ไหมคะซอฟก็เลยลองไปสังเกตนะคะประกาศรับสมัครงานของหลายๆร้านที่ซอฟแค่เดินผ่านด้วยนะซึ่งเราอยากจะขอยกตัวอย่างมาเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะย่านใจกลางสิงคโปร์จากรูปนะคะจะเห็นว่ามีหลายตำแหน่งมากๆเลยแต่ซอฟขอเลือกที่จะอ้างอิงนะคะตำแหน่งที่ได้ค่าจ้างน้อยที่สุดในโปสเตอร์นี้นะคะนั่นก็คือตำแหน่งฟู้ดรันเนอร์ซึ่งจะได้ค่าจ้างนะคะต่อเดือนเริ่มต้นนะ 2,350 สิงคโปร์ดอลลาร์ค่ะหรือจะคำนวณเป็นเงินไทยนะคะก็จะประมาณ 59,000 กว่าบาทค่ะพอเรารู้รายได้แล้วเนี่ยเขาก็ไปหาต่อนะคะว่าแล้วคนสิงคโปร์เขาจ่ายภาษีคำนวณกันอย่างไรโดยจะขออ้างอิงนะคะจากข้อมูลตามที่เห็นพอลองคำนวณดูแล้วนะคะคุณฟู้ดรันเนอร์ท่านนี้เสียภาษีต่อปีเนี่ยอยู่ที่164สิงคโปร์ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยนะคะประมาณ 4,000 กว่าบาทค่ะถูกกว่าส่วนกลางคอนโดโอ้โหถือว่าการบริหารจัดการภาษีของเขาที่นี่เนี่ยดีมากเลยนะถ้าดูจากคุณภาพชีวิตที่ได้ตอบแทนมาและถ้าใครสังเกตดีๆนะคะจะพบว่าเงินเดือนของแต่ละตำแหน่งเนี่ยได้ค่าจ้างใกล้ๆกันหมดเลยนะอย่างพนักงานกะดึกกับเชฟเนี่ยได้ค่าจ้างคือเท่ากันเลยอย่างอันนี้ซอฟแอบประทับใจมากรู้สึกว่าสกิลและทาเลนต์ของแต่ละคนเนี่ยเขามองและให้คุณค่าเท่าๆกันจริงๆ Oh that's Yeah, cool the interesting part about it is also like, so let's say if I earn $2,000 a month, I only take home $1,600. 20% goes into this thing called CPF, Central Provision Fund. So that is still your money, but you can only use that money to, for example, buy a house, or when you retire, when you reach 65, then they take that CPF and then they give it to you monthly. It's like government force you to save money for retirement and save money for your house. Yeah. ส่วนเรื่องค่าครองชีพเข้าของเครื่องใช้หรือของกินต่างๆที่ว่าแพงเนี่ยซอฟก็เห็นด้วยค่ะว่าแพงจริงแต่ว่ามันอยู่ที่โลเคชันหรือสถานที่ที่เราไปซื้อนะคะถ้าให้เทียบในประเทศไทยเราเองอย่างเงี้ยสมมติโค้ก1 กระป๋องโค้ก1 กระป๋องที่ซื้อจากโชห่วยร้านสะดวกซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตห้างชั้นหรูห้างในเมืองห้างนอกเมืองราคาเนี่ยก็อาจจะไม่เท่ากันแล้วถูกไหมคะก็เหมือนกันกับที่สิงคโปร์เลยค่ะถ้าเราอยากจะเจอของถูกเนี่ยเราก็ต้องรู้แหล่งค่ะว่าเราจะไปเจอของราคาย่อมเยาได้ที่ไหนอย่างที่เห็นเนี่ยร้านนี้ค่ะเป็นร้านที่ซอฟผ่านมาโดยบังเอิญนะคะเป็นร้านที่อยู่ในย่านบูกิสก็คือแหล่งวัยรุ่นนี่แหละจุดเด่นของร้านนี้เลยคือเริ่มต้นนะคะหรือแทบจะแม็กซิมัมคืออยู่ที่1 สิงคโปร์ดอลลาร์หรือก็คือ25 บาทโดยประมาณด้านในเนี่ยซอฟอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอมานะคะเพราะว่าคนแน่นร้านมากแต่อยากจะบอกว่าอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่เจอแบบโฟมล้างหน้ากันเย่เมนเนี้ยขายอยู่ที่1 ดอลลาร์สิงคโปร์มันถูกนะหรือเราเจอมาม่ากระป๋องไทยนี่แหละค่ะที่ไปวางขายที่นั่นเราจำราคาเซนไม่ได้นะแต่ว่าตีมาแล้วอยู่เงินไทยประมาณ 15-17 บาทซึ่งต่างจากไทยนิดนึงเห็นไหมคะว่ามันถูกกว่ากันเยอะมากเอาเป็นว่าของถูกของแพงมีอยู่ในทุกที่ทุกประเทศก็มีมุมถูกและมุมแพงเหมือนกันก็อยู่ที่เราเนี่ยจะไปเจอซื้อจากแหล่งที่ไหนนะคะทุกคนนี่คือสภาพสะพานตอนกลางคืนใต้สะพานนะเนี่ยดูดินี่คือใต้สะพานน้ำคือสะอาดมากไม่เหม็นไกลๆตรงนู้นเนี่ยคือเรามาจากคลาคีนะคะเดินกลับอยู่ประเด็นคือตรงนี้มันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวแต่แบบใต้สะพานคือสะอาดมากใช่ไหมครับสูดอากาศในสูดเต็มปอดไม่เหม็นน้ำเลยอ่ะไม่มีอะไรไม่ใช่พื้นที่เปลี่ยวหรือน่ากลัวเลยอันนี้เราจะให้ดูนะคะเข้าถนนตรงนี้สำหรับคนเดินอันนี้คือช่วงใต้สะพานที่เราผ่านลอดกันมาโอ้โหดูทางเดินที่กว้างนี้สิเราไปยืนเทียบให้ชาร์ปไปเดินนำเลยหาว่ากว้างไม่จริงอ๋อขออภัยในความมืดของภาพนะมันกลางคืนนะคะคือมันอาจจะแบบไม่ได้สะอาดจนแบบว่าเฮ้ยเนี่ยยังเห็นเศษใบไม้ตกอยู่เลยมันคือความไม่สะอาดหรือเปล่าแค่ใบไม้แห้งร่วงอะนะธรรมชาติมากคืออย่างน้อยมันไม่มีเศษขยะแบบเห็นได้ชัดอะไรขนาดนั้นเนาะนี่ดูดิน้ำสะท้อนก็คือไม่มีกองผักอะไรเลยดูสิฝั่งนู้นก็มีคนปั่นจักรยานกันอะไรอย่างเงี้ยเดินกันกรุบกริบชีวิตคือแบบอิจฉาว่ะอิจฉาเนาะอิจฉาคนประเทศมากเลย You open this? You weren't aware about the mosquito? We're on the 10th floor, so it's okay, I think. Yeah. Some mosquito might be strong, you know, like. Then good job. They deserve it.
Yeah, if they put in the hard work, they deserve some blood. In Singapore, every month they actually do fumigation. It's basically they have people from the HDB council and they take like a big gas gun and then they blow at everywhere around the HDB. And then a lot of smoke comes out. That smoke kills insects. เหมือนฉีดปลวกบ้านเราอย่างงี้ป่ะ Do you have to pay for no, that? because Why? it's HDB. Anything under HDB, it's like HDB runs the place. And you know. you don't have to pay at all? No extra fee. That's it. And how do they can run without money? Government. Government? Yeah. So government pay. Why government pay? Because we pay the government. The quality life here is much more better. Yeah. Like last day that I told you that, oh, you guys have like a beautiful tree, no wire. or something. Right. I think one of the things is also like Singapore is much smaller. So because of that, it's so much easier to manage everything. I Right? agree. It's like managing one city. But in Thailand, it's not just one city. Even if your city is very smart, they still have to listen to the higher up like people, right? So then it's hard to have everyone develop to very strong cities. Yeah, something like that. Yeah. เห็นความเป็นอยู่บ้านของเขาดีขนาดนี้นะคะ แต่ภาพที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันมันช่างแตกต่างกับเรื่องราวในอดีตของชาติสิงคโปร์อย่างมาก โดยต้องแลกมากับอะไรบ้าง ทุกคนรู้ไหมคะ เรื่องเริ่มมาจากช่วงล่าอาณานิคม ที่อังกฤษและเนเธอร์แลนด์กำลังแข่งขันกันยึดครองประเทศอยู่ แล้วทั้งคู่ก็เห็นว่าพื้นที่แถบนี้ที่มีสิงคโปร์ตั้งอยู่ เป็นทำเลทางการค้าที่ดีมากทำให้ทั้งอังกฤษและเนเธอร์แลนด์เลยสู้รบกันเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งจนกระทั่งเนเธอร์แลนด์และอังกฤษตัดสินใจแบ่งพื้นที่กันเนเธอร์แลนด์ได้ยึดครองอินโดนีเซีย ส่วนอังกฤษได้ยึดมาเลเซียและสิงคโปร์ไปเมื่อได้ครอบครองสิงคโปร์แล้วอังกฤษในเวลานั้นก็ให้ความสนใจเพียงแค่กำไรจากการทำการค้าขายไม่ได้สนใจพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่มากนะและเมื่อประเทศรอบๆได้ข่าวว่าที่สิงคโปร์ตรงนี้เจริญจากการเป็นเมืองค้าขายผู้คนต่างก็อยากจะร่ำรวยและเดินทางกันเข้ามาทำงานหาเงินหาโอกาสกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นชาวจีนมาเลย์อินเดียญี่ปุ่นอาหรับและชาวยิวเลยทำให้ที่ประเทศสิงคโปร์เริ่มมีความหลากหลายทางเชื้อชาติตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่แล้วสิงคโปร์ก็ต้องพบกับสงครามโลกที่รุนแรงและยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกเคยมีซอฟท่องโลกสิงคโปร์ตอนต่อไปจะพาไปสัมผัสยุคมืดของสิงคโปร์ที่เป็นเหตุผลให้ทุกบ้านในสิงคโปร์ต้องมีหลุมหลบภัยแบบทุกวันนี้ชนิดที่ว่ารู้แล้วจะต้องขนลุกสู้วันนี้เราจะไปล่าท้าผีสัมผัสประสบการณ์คนหัวลุกพร้อมกันในซอฟท่องโลกสัปดาห์หน้า Did you all see two person in front? อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ